posachedwa pa tikupasikani zimene wayankhula Samia Swaman amene ali wachipani cha DPP ndipo iyeyiso ndi mmodzi mwa makandidate amene afuna ayimire convention ndipo iye wayankhula chonchi muona kuti zinthu zikhala bwino. Ndiye ine ndaona kuti ndisasire adadi okha yayi chifukwa tabwetekatu adadi ndi zintchito. Mpeza kuti kuchipani kuli ma vacancies, kuli magweru, koma kuli national organizing secretary ntchito yake amatana mpaka na president azivutika ano kumasokerera mmene muja. Iwe national organizing secretary unayenera kuziwa kuti apa pali malo pachoka munthu chipani kuti chipite kusogolo pabwereso munthu wina wamphamvu. Ndiye nthawi zina kulephera kwathu ifeyo ammaudindofe timakalipirisa munthu wamkulu, timapangisa munthu amene akutisogolera kuoneka ngati kuti pena pake sakutisogolera bwino chifukwa chokuti tikulephera kupereka advice yabwino. Tikapita kwa munthu wamkulu tikukhalirako maboza, tikukhalirako kunenana, chipani sichingapite patsogolo. Ine ndinene pano kuti chiyambire nugwira ntchito ndi a Professor Arthur Peter Mutharika ndazindikira kuti palibenso m'Malawi muno munthu amene ali ndi nzeru kuposa Peter Mutharika. Nzeru zimene andigawira kanthawi kochepa kamene ndakhala ndikucheza nawo akuluakulu ndale zanga ndinayamba ndi Dr. Bakiri Mulusi, ndagwira nawo ntchito kwambiri. Ndagwiranso ntchito ndi Mai Joyce Banda under PP. Koma kunena panopa experience ya ine palibe amene akufikira pa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi munthu mmodzi amene amakonda dziko lino, sayang'ana nkhope, sayang'ana mbali. Mundikhulupirira inuyo kuti nthawi yathu ya DPP under Professor Arthur Peter Mutharika zitukuko zambiri zinachitikanso ku Central Region. Mundikhulupirira inuyo mpaka na kwacha kwerako kudusa pa nyumba pawo Professor Arthur Peter Mutharika anakayikako tala kusonyeza kuti sayang'ana zandale koma ali ndi chidwi kuti atukule dziko lino. Ineyo that is what I am supporting. Dziko lathu likanatha kuchita bwino kwambiri. Munaona inuyo 5 years under Professor Arthur Peter Mutharika panalibe tsiku limodzi dziko lino linapangapo devaluation. Panalibe munthu matha kupanga plan kuti ayi ndipanga zakuti pa business dola osasintha 5 years simasewera. Imeneyo ndi economic engineering imene ili mmutu mwa Professor Arthur Peter Mutharika. Lero taonani zaka 5 zokha 5 izo sizinati 4 china chilichonse chili times 10. Pano ndikulankhula pano chimanga kuno ku Blantyre 55,000 kwacha thumba. And this is August. Tikamafika December chimanga chichikhala chili pa mtengo wanji komanso chikhala chilipo. Izi zonsezi zisonyeza kuti boma lilipoli lalephera ndipo ndilolephera. Ntchito imene ikuchitika pano ndikuba kutibera ife Amalawi. Koma Amalawi anasukusula. Amalawi tinachenjera. Tikuwaona, tikuzisunga, tithana nawo. Akuziwanso bwinobwino iwo. Komanso ndinene kumbali ya chipani. Ndimanena pano kuti kakhala koyamba kupanga chisankho cha 50+1. Chipani cha DPP poyambirira ndithokoze membership yathu. Membership yathu palibe wachoka, palibe watuluka. Amene anatulukawo anachitwa mwina kuyikidwa pambali chifukwa cha khalidwe lawo. Koma ndithokoze chifukwa tikachoka kuma area kufika kuma zone ku constituency tikulandira anthu every day. Tiye tipitirize kulandira anthu. 50+1 ifuna kuti tife tikhale ambiri.
tiye tisegule chitseko, tionjezere membership yathu, tipange madongosolo kuti ife sitikufuna tizapange rerun, tufuna kamozi komweko tizamenye 50+1. Ndipo izi zichitika chifukwa tikuziwa zinachitikapo under DPP. Imakwanisa kupanga zimenezi ndi DPP basi, palibenso. Kunena mwachidule ndiko kuti ndikuwapempha ma members onse a chipani cha DPP kuti lolani ntchito za manja anga zindichitire umboni. Ndatenga mawu a malemu Professor Bingu Mutharika, mzimu wawo wonse mumtendere, chifukwa ndi chimene ndimakhulupirira. Tilole ntchito za manja zitichitire umboni. Ntchito za enawo taziona, kaya ndi zabwino kaya ndi zoyipa, tonse ndife amozi. Koma nthawi yakwana, nyimbo imodzi simuchezera kuvina usiku wonse. Nthawi yakwana kuti tilowese nzeru za nyuwani, chifukwa dziko likusintha ndi nyengo. Tipange zinthu mwachinyuwani, tithandizane ndi experience ya ma members athu, ya president athu, ifeyo tikhale othamanga pa ground kuti chipani chigwire ntchito. Ine mwachidule ndinene kuti tizalemekeza member wina aliyense wa chipani, kuchokera ku constituency, ku zone, kufikira mpaka na ku region. Aliyense tizafuna agwire ntchito imene akuyembekeza kugwira. Komanso tizipasana ma report pafupi. Chipani chikhale ndi ofesi yolozeka, ofesi ya pamwamba. Aliyense pa region level, matter 2 weeks pazituluka report. Tapanga izi. Izi zimene tikufuna tikhale vibrant. Mind you, tikulimbana ndi masatana ambiri kunjako. Ndipo kuwachosa anthu amenewa ndofunika ifeso tikhale pa ground, tivale zilimbe. Ndiye pofunika anyamata ngati Samir Suleiman kusogolera kuti tichose anthu amenewa mboma, ife tikalowemo tikonze zinthu, Amalawi timveso kukoma. Ndi blue bus, palibenso kulowera kwina. Chimene ninganene pomalizira ndicho kuti Amalawi tili limodzi. Tikuyambira Sunday kukonza dziko lathu. Tikupita convention, tikuziwa pakamafika pa poti zifike pa convention pamachitika zambiri. Ijani ndramazo. Koma nthawi yokonza chipani yakwana. Nthawi yokuti tisinthe kachitidwe ka zinthu mu chipani yakwana. Ndipo tikuyambira Sunday kukonza chipani. Monday we are hitting the ground, and be careful MCP, we are coming for you. Titokoze Honorable Samir Suleiman kuti munabwera kudzayankhula ku mtundu wa Malawi. Ndikuwafotokozera chimene nimwatengera kuti pamene tikupita ku convention asakasemphanitse iyayi, akakupatseni ndikukutumani pa udindo umenewo. Tikuthokozeni zikomo kwambiri nonse amene munabwera, anyamata athu a DPP media, tikuthokozeni. Amene muli pa machine ponso pa makina, tikuthokozeni for moderating this. Our colleague from who has come to actually facilitate this interview, we should also want to thank you.
tonse tikuthokozeni. Next what will happen is there will be another aspirant who is also going to come in. I'm going to confirm, but stay tuned and watch the DPP Facebook page. We have a lot that we have in stock for you. Keep on watching. The DPP is coming back. We have the convention this weekend and there is going to be fire. Ugo kunali kuyankhula kwa Samia Suleiman, National Organizing Secretary wa chipani cha DPP, ndipo iye nayeso akumema anthu kuti akamuvotere ku convention ya DPP imene ikuchitika weekend imene ikubwerayi.